طيب. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وما كان معه من إله الذي لا إله إلا غيره ولا رب سواه وأشهد أن لا إله إلا الله إله الأولين والآخرين وقيوم السماوات والأرضين ومالك يوم الدين وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي ولا رسول بعده رحمة للعالمين وحجة على الخلق أجمعين. إخواني وأخواتي أعزني الله وإياكم، وخاصة لفضيلتنا الشيخ عبد الملك رمضان حفظه الله تعالى بقلوب ملؤها المحبة وأفئدة تنبض بالمودة وكلمات تبحث عن روح الأخوة، نقول لكم أهلا وسهلا. فأنا أخوكم عبد الصبور، يعني من المسؤولين في مدرسة الولدان الإسلامية، فنتشرف بكم بحضوركم، فنقول لكم أهلا وسهلا. فكما عرفنا أن مجلس العلم من أعظم المجالس في الأرض، بل إن الملائكة تضع أجنحتها لطلبة علم ومعلميها، وكما جاء في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات، وأيضا طلب العلم فريضة على كل مسلم وأجرها لا ينقطع إلى يوم الدين. فإن شاء الله تعالى في هذه الفرصة القيمة سنستمع إلى المحاضرة من شيخنا الفاضل الشيخ عبد المالك رمضان حفظه الله تعالى مع المترجم الأستاذ حبيب الله حفظه الله تعالى، فعليه فليتفضل مشكورا ومأجورا. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. هل الشيخ معنا؟ السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام، أهلا وسهلا إن شاء الله. حياكم الله. الله يحييكم، يرفع قدركم في الدارين. الله يرفع قدركم ويبيض وجهكم إن شاء الله ويثبت أقدامنا إن شاء الله. أهلا أهلا بالجميع. أهلا وسهلا الشيخ، نورتموني. الله يجزيكم فضلا. الوقت لفضيلة الشيخ، تفضل. ربما تحببنا بتعريفك أولا، يعرفك بعض الحضور أو الحضور. أخوكم عبد المالك بن أحمد بن المبارك رمضاني الجزائري، ومقيم بالمدينة النبوية والحمد لله، وأنا بحكم أنني باحث شرعي ولي في ذلك مؤلفات، أسأل الله تعالى القبول وأن ينفع بها. وقد رأى إخوانكم في مدرسة نداء الإسلامية بأسرها حفظه الله والطاقم الإداري الذين معه كالشيخ عبد الصبور وغيره، فأنا أشكرهم على حسن ظنهم بأخيهم، وأشكرهم على إتاحة هذه الفرصة للقاء هذه الوجوه الكريمة. وإن كنا نود أن نكون بأرواحنا وأجسادنا معكم، لكن أرواحنا معكم، ونحن بيننا وبينكم رحم العلم، وأعظم ما في رحم العلم
العقيدة الإسلامية، التوحيد والسنة. نسأل الله تعالى أن يحيينا على التوحيد والسنة، وأن يختم لنا بالتوحيد والسنة. بارك الله فيكم. حياكم الله. تأذن لتعريفكم باللغة الإندونيسية على الجميع يا أستاذ. لا بأس، بارك الله فيك. Baik. Beliau hafizahullah adalah Syekh Abdul Malik bin Ahmad Ramadhani dari Aljazair, sekarang mukim di Madinah. Masya Allah, tabarakallah, beliau salah satu duat salafiyin dan salah satu dai besar di dunia insya Allah, dan beliau sekarang sedang mukim di Madinah Al-Munawwarah. Kemudian beliau memberikan pembukaan, walaupun kita tidak secara fisik berkumpul, tapi roh kita insya Allah berkumpul, dan yang menyatukan kita adalah ilmu, dan sebaik-baik ilmu yang menyatukan kita adalah ilmu di atas sunnah. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala mengokohkan kita di atasnya dan mewafatkan kita di atas sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan Syekh hafizahullah memiliki banyak tulisan-tulisan, ya, khususnya tentang Khawarij dan pemikiran-pemikiran radikal yang beliau luruskan. Dan sekarang kita melalui Ustadz Asgur, alhamdulillah bisa bertemu dengan beliau melalui Zoom ini. Taib, mungkin itu sekilas yang bisa tangkap dari penjelasan beliau. Wallahu a'lam. Taib ya Syekh, tafadhal. لعل الشيخ يرحمنا بأن يعني يبطئ الكلام حتى نترجم بشكل جيد. مشكورا، جزاكم الله خيرا. إن شاء الله، أثاب الله الجميع إن شاء الله. نبدأ؟ أيوة نبدأ، تفضل. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه. أما بعد، فإن كلمتي مع إخواني العقلاء وأبناء النجباء في هذا المجلس الذي نسأل الله بركته، وتحت عنوان وسائل تحقيق أمن البلاد واستقرارها. تفضل، بارك الله فيك. طيب. Setelah memuji Allah Subhanahu wa Ta'ala, Syekh hafizahullah mengatakan apa yang akan kita bicarakan dengan saudara-saudaraku yang berakal dan cerdas semua di majelis yang mubarak ini, di majelis yang insya Allah diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala ini, dengan judul Wasail Istiqraril Aman, yaitu sarana mewujudkan stabilitas keamanan, atau sarana atau wasilah untuk mewujudkan atau menjaga stabilitas keamanan. Dalam bahasa Arabnya wasail istiqraril amni. Tafadhal ya Syekh. يجب أن نعلم بكم أن الأمن مطلوب وشأنه عظيم جدا في تحقيق الاستقرار، والدليل على ذلك أننا جميعا نحفظ صورة قصيرة لكنها جمعت هذه الفائدة العظيمة، بيان أثر الاستقرار وعظم شأنه، ألا وهي قول الله تبارك وتعالى لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. Nah. Baik. Yang pertama yang harus kita ketahui bahwasanya rasa aman adalah sesuatu yang
dicari oleh siapapun, sesuatu yang sangat urgent dan mendasar. Di antara dalil betapa urgennya atau betapa pentingnya rasa aman itu adalah apa yang Allah firmankan di dalam Al-Quran dalam surat yang singkat dan semuanya insya Allah kita menghafalnya. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, li'ilafi Quraisy ilafihim rihlatash syita'i was-saif. Kurang lebih maknanya, maka ingatlah bagi orang Quraisy, ilafihim rihlatash syita'i was-saif, rasa aman yang Allah berikan kepada mereka ketika ingin berdagang di musim panas dan musim dingin. Falyabudu rabb hadzal bait, maka balaslah rasa aman itu dengan beribadah hanya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dan jangan menyekutukannya dengan sesuatu apapun. Allahu a'lam. وهذه الصورة في مضمونها تشبه كثيرا ما جاء في أواخر سورة الذاريات، وهو قوله تعالى وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون ما أريد هو الرزاق ذو القوة المتين. فقد بينت هذه الآيات وظيفة الإنسان، وظيفة العبد، فقال وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. هذه وظيفتك أيها الإنسان، أن تعبد الله تعالى. وأما تحقيق الأمن والرزق اللذين ذكرا جميعا في سورة قريش وفي هذه الآيات كلاهما، فهذا على الله وحده. أنت أيها الإنسان اعبد الله، وأما تحقيق الأمن وتحقيق الرزق فبيد الله. هذا مقصود الآية. قوله تبارك وتعالى إن الله هو الرزاق، هذا الكلام عن الرزق. ذو القوة المتين، القوة هي وسيلة تحقيق الأمن. إذا وجدت القوة في أمة حققت الأمن. هذا هو الذي أقول إنه ذكر الأمن مع الرزق. طيب. Ayat ini, yaitu li'ila fi Quraisy yang kita jelaskan tadi, sangat mirip dengan firman Allah di akhir surat Az-Zariyat yang berbunyi, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tidaklah aku ciptakan jin dan manusia kecuali untuk beribadah kepadaku. Ma uridu minhum rizqin, aku tidak meminta kepada mereka rezeki dan tidak meminta kepada manusia itu untuk memberi makan kepadaku. Innahu huwal, sesungguhnya bahkan Allah lah yang maha pemberi rezeki. Ayat ini al-hudur jami'an, hadirin dan hadirat, menjelaskan kepada kita tugas kita sebagai manusia, profesi kita sebagai manusia. Dua ayat ini menjelaskan kepada kita tugas kita di dunia ini harus digarisbawahi di sini adalah untuk beribadah kepada Allah. Adapun terwujudnya rasa aman, maka ini di tangan Allah. Tugas kita ibadah kepada Allah, tauhidkan Allah, nanti dengan sendirinya Allah Subhanahu wa Ta'ala akan memberikan rasa aman. Adapun makna Dzul Quwwatil Matin, yaitu kekuatan, itu adalah sarana untuk diwujudkannya rasa aman. Jika terdapat kekuatan, maka insya Allah sarana untuk terwujudnya keamanan bisa diraih. Wallahu ta'ala a'lam. لما كان تحقيق الأمن وتحقيق الرزق مطلبين عظيمين لكل أمة، فإن الله تعالى جمعهما في غير ما آية كما سمعتم في الموضعين السابقين، مثله قول الله تعالى وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر. ومثله قول الله تبارك وتعالى أمن هذا الذي هو جند لكم ينصركم من دون الرحمن
إن الكافرون إلا في غرور. هذا في الأمن، لأن الجند البلاد التي ليس لها جند يحمونها لا أمن لها. ثم قال أمن هذا الذي يرزقكم إن أمسك رزقه، فأردف الكلام عن الرزق بعد الكلام عن الأمن، للدلالة على أن هذين المطلبين عظيمين. Baik. Akan tetapi untuk mewujudkan rasa aman dan rizki, yang mana rasa aman dan rizki ini adalah sesuatu yang sangat urgen yang harus dimiliki oleh setiap orang, sebagaimana juga dua ayat di atas telah menjelaskan hal ini. Di antara yang semisal dengan dua ayat ini adalah doa Nabi Ibrahim ya di dalam Al-Qur'an yang Allah abadikan, yang berbunyi Rabbi ja'al hadza baladan aminan warzuq ahlahu minas samarati man amana minhum billahi wal yaumil akhir. Di sini Nabi Ibrahim alaihissalam sebelum meminta rezeki terlebih dahulu meminta rasa aman. Di antaranya juga adalah firman Allah Subhanahu wa taala, amman hadzal ladzi huwa jundul lakum, sampai akhir ayat, yang mana di sini yang bisa kita ambil faedah dari firman Allah Subhanahu wa taala, amman hadzal ladzi huwa jundul lakum yansurukum min dunir rahman, bahwasanya prajurit atau tentara itu jika tidak ada pada suatu negeri, bagaimana rasa aman bisa terwujud. Maka dua-duanya, rasa aman dan rezeki itu adalah sesuatu yang urgen untuk dimiliki oleh setiap orang dimanapun dia berada. Wallahu ta'ala. ومن هذه الآيات المماثلة لما سمعتم قول الله تعالى في أواخر سورة النحل وضرب الله مثلا قرية آمنة كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعمه فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. فذكر الله تعالى أنها كانت آمنة يأتيها رزقها، وذكر في الأخير أنها لما عصت وطغت، لأن الإنسان من مشكلات الإنسان أنه كلما أعطيه كلما طغى إلا من رحم الله، فلذلك أذاقهم الله تعالى خلاف ذلك الجوع والخوف. الجوع خلاف الرزق ضد الرزق، والخوف ضد الأمن. نعم. Baik. Di antaranya adalah yang semisal dengan ayat ini firman Allah Subhanahu wa taala, wa daraballahu mathalan qaryatan kanat aminatan ta'tiha rizquha min kulli makan fakafarat bi an'amillahi fa'adzaqaha Allahu libasal ju'i wal khauf. Allah memberikan permisalan dari segala penjuru, tapi ketika mereka kufur kepada Allah Subhanahu wa taala, tidak membalas kenikmatan itu dengan beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala, maka Allah angkat rezeki itu dan angkat pula rasa aman itu. Maka dari ayat ini bisa kita pahami bahwasanya rezeki adalah qarinnya rasa aman. Rezeki itu adalah temannya rasa aman. Atau rezeki itu tidak mungkin bisa kita dapatkan jika rasa aman tidak terwujud. Wallahu ta'ala a'lam. من هذا المعنى أيضا ما صح من رواية الترمذي أن الرسول صلى الله عليه وسلم قال من أصبح منكم آمنا في سربه معافا في جسده عنده قوت يومه فكأنما حيزت له الدنيا بحذافيرها. فذكر النبي صلى الله عليه وسلم الاثنتين اللذين نحن بصددهما، أن أصبح آمنا في سربه أي في بيته، ينام طول الليل ولا يزعجه شيء للأمن الموجود، معافا في جسده إشادة بالصحة، عنده قوت يومه. إذا كان عندك قوت يومك فقط، ماذا يقول النبي صلى الله عليه وسلم؟ كأنما ملكت الدنيا. نحن ربما
كثير منا عنده قوت سنته ليس يومه فقط. الحمد لله على هذا ونسأله أن يعيننا على الشكر. Baik. Di antaranya adalah sabda Nabi SAW, man kana aminan fi sirbih wa afan fi badani bihadzafirha. Yang maknanya kurang lebih, barang siapa merasa aman pada dirinya, di rumahnya, dia tidak ada rasa takut, dia merasa aman. Kedua, mu'afan fi badani, badannya sehat, tidak sakit. Yang ketiga, yajidu quta yaumih, makanannya di hari itu sudah siap, tidak ada kekhawatiran. Jika terpenuhi tiga poin ini pada diri kita setiap harinya, maka seolah-olah kita berada pada posisi seperti raja, kata Nabi SAW. Faka'annama hizat lahud dunya bihadzafiriha. Seolah-olah dunia beserta isinya Allah telah berikan kepada dia. Subhanallah, ternyata menjadi seorang raja itu tidak sulit. Di antara kita mungkin tidak hanya makanan sehari yang siap, yang tidak kita khawatirkan. Bahkan makanan dalam setahun pun mungkin banyak di antara kita tidak khawatir. Kita merasa sudah ada. Maka semoga Allah Subhanahu wa taala membantu kita untuk selalu bersyukur karena kita sudah berada pada posisi diperlakukan oleh Allah lebih daripada raja. Wallahu taala alam. ننتقل بارك الله فيكم إلى وسائل تحقيق الأمن. أول وسيلة ربما استنتجتموها من الآيات السابقة هو تحقيق التوحيد الخالص لله عز وجل، تحقيق الإيمان الخالص لله عز وجل، لأن الله تعالى قال الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. وقد فسر الرسول صلى الله عليه وسلم الظلم هنا بالشرك، الذين آمنوا ولم يفسدوا إيمانهم بالشرك كانوا موحدين لله، هؤلاء وعدهم الله تعالى بالأمن في الدنيا والآخرة. Baik. Sekarang kata Syekh Hafizullah, kita masuk ke tema berikutnya atau ke pembahasan selanjutnya. Bagaimana kita mewujudkan rasa aman itu. Ini yang paling mendasar dulu. Agar kita mudah mendapatkan rezeki dan mudah beribadah pada Allah, harus ada rasa aman dulu. Dari ayat yang sebelumnya, mungkin bisa kita ambil kesimpulan untuk mewujudkan rasa aman itu adalah harus kita wujudkan keimanan pada diri kita. Yang harus kita lakukan untuk mewujudkan rasa aman bisa terrealisasi dalam kehidupan kita. Yang pertama yang harus kita lakukan adalah tahqiqul di dalam diri kita. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala, alladzina amanu zulmi ulika lahum, orang yang benar-benar beriman, membenarkan segala apa yang Allah kabarkan dan menjalankan syariatnya, maka dan tidak menyampur keimanan itu dengan kezaliman. Kezaliman di sini adalah kesyirikan. Saya ulangi, dan orang-orang yang benar-benar beriman, yaitu mempercayai segala apa yang Allah kabarkan dan mengamalkan syariat Allah, kemudian tidak mencampur keimanannya itu dan kezaliman atau kesyirikan, maka bagi mereka akan diberikan rasa aman. Janji Allah bagi mereka, hanya bagi mereka, orang yang beriman dan tidak menyampur keimanannya dengan kesyirikan. Janji itu akan Allah berikan kepada mereka. Wallahu ta'ala alam. كما أن الأمن يحقق أو يتحقق بالتوحيد، فإن الشرك يبعث الرعب والفزع في النفوس ويذهب الأمن. قال تعالى سنلقي في قلوب الذين كفروا الرعب بما أشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا. نعم.
Baik. Syekh mengatakan sebagaimana rasa aman itu diwujudkan dengan mentauhidkan Allah, begitu juga lawannya kesyirikan, bisa mengangkat rasa aman dan memelihara rasa takut pada diri seseorang. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala, sanulqi fi qulubil ladzina kafaru ru'ba bima asyraku. Kami akan lemparkan atau tanamkan rasa takut pada orang-orang yang menyekutukan Allah Subhanahu wa taala. Mereka menyekutukan Allah Subhanahu wa taala tanpa ada bukti, tanpa ada burhan. Wallahu taala. وقد جاء ما يدل على نصرة أهل الإيمان قول الرسول صلى الله عليه وسلم نصرت بالرعب مسيرة شهر كما جاء في الحديث الذي رواه البخاري ومسلم. نصرت بالرعب مسيرة شهر إذا كان بينه صلى الله عليه وسلم وبين عدوه حرب وكانت المسافة بينهما مسافة شهر، فإن العدو طيلة هذا الشهر وهو في رعب لا أمن له يبعث الله تعالى في قلوبهم الرعب مسيرة شهر. Baik. Sebagaimana Allah Subhanahu wa taala menolong Nabi Shallallahu alaihi wasallam karena keimanan mereka. Sebagaimana Allah Subhanahu wa taala menolong Nabi Shallallahu alaihi wasallam dan para sahabat karena keimanan mereka, sebagaimana dijelaskan dalam hadis yang sahih. Nabi Shallallahu alaihi wasallam bersabda, nusirtu biru'bi masirat asy-syahr. Aku ditolong oleh Allah Subhanahu wa taala sejauh perjalanan 1 bulan ketika terjadi peperangan antara Nabi SAW dengan sahabat melawan orang-orang kafir. Sejauh sebulan perjalanan orang-orang kafir sudah merasa takut. Ini diantara juga bentuk pertolongan Allah bagi orang-orang beriman akan ditakuti oleh musuh-musuhnya sejauh 1 bulan perjalanan. Wallahu ta'ala alam. لذلك هذه الأمة لو حققت التوحيد لأذهب الله عنها الرعب الذي هو مضروب عليها منذ قرون بكثرة مظاهر الشرك التي انتشرت في بلاد الإسلام. Nah. Baik. Oleh karena itu, seandainya umat ini mewujudkan tauhid, mewujudkan keimanan mereka kepada Allah, niscaya Allah akan angkat rasa takut yang selama ini menyelimuti umat ini beratus-ratus tahun lamanya. Dan Allah akan lemparkan rasa takut pada musuh-musuh mereka. Wallahu ta'ala. وقد روى البخاري ومسلم أيضا في صحيحيهما أن الرسول صلى الله عليه وسلم خرج في غزوة ثم آواهم نوم القيلولة، نوم النهار، عند منطقة ذات أشجار، فتفرقوا تحت الظلال، ونام النبي صلى الله عليه وسلم تحت ظل شجرة وقد علق سيفه بالشجرة، فاستيقظ النبي صلى الله عليه وسلم وعند رأسه أعرابي من البادية جلف شديد، أخذ سيف الرسول صلى الله عليه وسلم وقال: يا محمد من يمنعك مني؟ فقال النبي صلى الله عليه وسلم كلمة رددها 3 بقلب متيقن، قال: الله الله الله، أي الله يمنعني منك. فأصاب الأعرابي رعب شديد حتى سقط السيف منه، ثم أخذه النبي صلى الله عليه وسلم فقال: من يمنعك مني؟ قال الأعرابي: كن خير آخذ. تفضل. Baik. Sebagai contoh riwayat di dalam Sahih Bukhari dan Muslim, ketika Nabi SAW dalam safar peperangan, kemudian beliau berteduh dan para sahabat di bawah pohon yang rindang. Kemudian ketika Nabi SAW
merasa ngantuk, sedikit tidak sadarkan diri, tiba-tiba ada seorang badui ya dengan beringas mengambil pedang Nabi SAW, kemudian hendak memukulkan pedang itu kepada Nabi SAW, kemudian berkata, wahai Muhammad, sekarang siapa yang akan melindungimu dariku, siapa yang akan menjagamu? Nabi SAW menjawab dengan penuh keyakinan, menunjukkan keimanan yang kuat yang tertancap di dalam hati Nabi SAW. Beliau mengatakan, Allah, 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 Allah yang akan menjagaku. Nabi ucapkan dengan penuh keimanan dan keyakinan, sehingga badui yang beringas ini, yang hanya tidak ada jarak antara dia dengan membunuh Nabi SAW, di saat itu pula dia ditimpa oleh rasa takut, hatinya gelisah, sehingga jatuh pedang itu dari tangannya. Kemudian Nabi SAW mengambil pedang itu, kemudian melakukan hal yang sama kepada badui ini. Kemudian Nabi membalikkan ucapannya, ucapan badui ini kepada dirinya. Kemudian Nabi berkata, sekarang siapa yang akan melindungimu dariku? Kemudian badui ini meminta belas kasih dari Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Wallahu ta'ala. الوسيلة الثانية في تحقيق الأمن تحريم دماء بعضنا البعض، أي أن لا يعتدي المسلم على دم أخيه ولا على عرضه ولا على ماله، لأن الرسول صلى الله عليه وسلم وهو يودع الأمة في حجة الوداع كرر هذه الوصية 3 أيام مختلفة، في عرفة، في يوم العيد، في بعض أيام التشريق. يقول صلى الله عليه وسلم: إن دماءكم وأموالكم وأعراضكم حرام عليكم كحرمة يومكم هذا في شهركم هذا في بلدكم هذا، ألا هل بلغت؟ اللهم فاشهد. إذن قرر النبي صلى الله عليه وسلم هذا في يوم عرفة ويوم عيد وبعض أيام التشريق، يذكر الناس بهذه الوسيلة العظيمة، لأن المسلم إذا علم بأن دم أخيه وعرضه وماله حرام عليه أمنه فيستقر الأمن في البلاد. نعم. طيب. Syekh Hafizahullah wa rafa'a qadrahu melanjutkan yang kedua di antara jalan atau sarana yang kita tempuh untuk mewujudkan rasa aman, hendaklah kita mengharamkan darah saudara kita. Hendaklah kita mengharamkan darah saudara kita. Artinya kita meyakini keharaman melukai seseorang. Kita meyakini keharaman menumpahkan darah seorang tanpa hak. Jangan seseorang mencelakai orang lain. Hal ini Nabi SAW nasihatkan kepada para sahabat banyak 3 kali di 3 tempat yang berbeda. Ketika kemudian juga yang ketiga kali Nabi ulangi di ayam tasyrik. Nabi SAW bersabda, Inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum haramun. Sesungguhnya untuk diambil atau ditumpahkan. Kahurmati yaumikum hadza, sebagaimana haramnya hari ini. Kahurmati yaumikum hadza, sebagaimana haramnya hari ini dan haramnya negeri ini. Kemudian Nabi SAW mengatakan, ala hal balagh, ya Allah saksikanlah aku sudah menyampaikan. Wallahu ta'ala. الوسيلة الثالثة تقديم مصلحة الدين على مصلحة المسلمين. تقديم مصلحة الدين على مصلحة المسلمين. كيف ذلك؟ هذا يستنبط من قصة الحديبية، صلح الحديبية الذي كان بين الرسول صلى الله عليه وسلم وبين المشركين في منطقة بين المدينة ومكة
وما هذه المنطقة أقرب ما تكون إلى مكة، وسنذكرها إن شاء الله بعد ترجمة الشيخ جزاه الله خيرا. Hayakumullah. Jazakumullah khair, Syekh. Yang ketiga, di antara sarana yang harus kita lakukan atau di antara sarana yang harus kita tempuh untuk mewujudkan rasa aman ini adalah kita memprioritaskan, mengutamakan maslahat agama dibanding maslahat kaum muslimin. Poin ini kita ambil kesimpulannya dari kisah perjanjian damai yang terkenal dengan sebutan Sulhul Hudaybiyah. Perjanjian damai antara kaum muslimin dengan orang-orang kafir Mekah di Hudaybiyah. Hudaybiyah adalah jalan atau sebuah lokasi yang jaraknya lebih dekat ke Mekah ketimbang Madinah. Di situ terjadi perjanjian Hudaybiyah. Insyaallah nanti akan kita sebutkan faedah-faedah dari perjanjian ini. Allah Ta'ala. صلح الحديبية منع فيه المشركون لهم الطريق إلى العمرة، ثم اجتمعوا على أن يتصالحوا على شيء. ما هو هذا الشيء؟ هو أن يتركوا العمرة تلك السنة، لا يعتمرون حتى لا يقول العرب بأن الرسول صلى الله عليه وسلم وأصحابه قد غلبوا المشركين. وكان في هذا الصلح بعض البنود الشديدة على المسلمين، من بينها أن أي مسلم كان عند المشركين في مكة ثم هرب إلى الرسول صلى الله عليه وسلم في المدينة يجب على الرسول صلى الله عليه وسلم أن يرده إلى أهله، والعكس ليس بصحيح، وهو أن أي واحد يكون في المدينة فيهرب إلى مكة فإن المشركين لا يردونه إلى الرسول صلى الله عليه وسلم. وذكروا أشياء أخرى لولا ضيق الوقت ذكرناها، لكن هذا الشاهد أن الرسول صلى الله عليه وسلم قبل بمثل هذا الشرط وغيره. لماذا؟ لأنهم اتفقوا على شيء عظيم، ألا وهو الأمن بين الطائفتين، لا يكون هناك حرب، يتركون الحرب ويسود الأمن. فاستغل النبي صلى الله عليه وسلم هذه الفرصة التي فيها الأمن لتحقيق أمر سنذكره بعد قليل إن شاء الله. Baik. Jadi singkat cerita tentang perjanjian Hudaybiyah atau Sulhul Hudaybiyah, yaitu Nabi SAW dan para sahabat ingin melakukan umroh ke Mekah. Kemudian di Hudaybiyah tadi orang-orang musyrikun Mekah, orang-orang kafir Mekah mencegat, menghalangi kaum muslimin untuk melakukan umroh masuk ke Mekah. Kemudian setelah terjadi perundingan, akhirnya terjadilah kesepakatan. Apa yang mereka sepakati? Di antaranya adalah kaum muslimin tidak boleh umroh di tahun itu. Tentu ini sangat berat bagi kaum muslimin. Sudah bertahun-tahun mereka menanti untuk umroh, untuk ke Mekah. Dan kesempatan itu sudah tiba, ternyata mereka dihalangi. Di antara syarat yang lain juga yang disepakati dalam perjanjian ini, siapapun penduduk Mekah yang ingin masuk Islam dan hijrah ke Madinah, maka wajib dikembalikan ke Mekah. Tapi sebaliknya tidak, yaitu orang Madinah ingin murtad, kabur ke Mekah, maka orang Mekah tidak wajib mengembalikannya ke Madinah. Tentu syarat ini sangat berat diterima oleh kaum muslimin. Akan tetapi Nabi SAW sepakati syarat-syarat itu dengan tujuan agar terwujudnya rasa aman, tidak lagi terjadi peperangan antara kaum muslimin dan orang-orang kafir, sehingga Nabi SAW bisa memanfaatkan waktu itu untuk berdakwah. Dan sangat banyak faedah-faedah dari kisah ini, seandainya bukan karena waktu yang sempit kita akan sebut. Taib, barakallahu fiik. Jazakumullah. وقد ظهرت حكمة هذا الصلح
بعد سنتين فقط منه. الشيخ آسف الصوت يعني ليس جيدا قبل قليل. تسمعون جيدا؟ نعم. وقد ظهرت حكمة هذا الصلح بعد سنتين منه فقط، وذلك لأنه دخل في الإسلام بعد الصلح في مدة سنتين 10,000 من الناس، بيد أنه قبل ذلك دخل في الإسلام 1400. كيف ذلك؟ 13 سنة في مكة و6 سنوات قبل صلح الحديبية، لأن صلح الحديبية كان في السنة السادسة من الهجرة إجماعا. صلح الحديبية كان في السنة السادسة من الهجرة إجماعا. إذن 13 زائد 6 تصبح 19 سنة. دخل في الإسلام 1400. سنتين بعد الصلح دخل فيه 10,000. والسر في ذلك أن 19 كانت سنوات غير مستقرة غير آمنة، حروب، وفي السنتين تركت الحرب فدخل الناس في دين الله أفواجا. نعم. Baik. Mari kita renungkan bersama di antara hikmah perjanjian, bahkan syarat-syaratnya nampak sangat berat bagi kaum muslimin, tapi lihat hikmahnya. Setelah 2 tahun perjanjian itu disepakati, tidak ada peperangan, terrealisasikan rasa aman. Subhanallah, setelah 2 tahun dari perjanjian itu, yaitu perjanjian Hudaybiyah terjadi di tahun 6 Hijriah. 2 tahun setelah itu di tahun ke-8 Hijriah masuk ke dalam agama Islam. Jika dibandingkan 13 tahun berdakwah di Mekah, ya, kemudian berhijrah ke Madinah, sebelum perjanjian itu disepakati, yang masuk Islam atau jumlah kaum muslimin hanya 1.400 kurang lebih. Bayangkan, 13 tahun lebih berdakwah, kaum muslimin hanya 1.400. Tapi setelah perjanjian Hudaybiyah, 10.000 lebih. Apa yang bisa kita ambil pelajaran? Karena ketika sebelum perjanjian Hudaybiyah, peperangan, sehingga waktu untuk berdakwah sangat minim, kurang. Adapun setelah peperangan di stop, rasa aman sudah terrealisasi, di saat itu kaum muslimin memanfaatkan waktu itu untuk berdakwah. Maka karena disebabkan rasa aman tersebut, masuklah banyak kaum muslimin, bahkan 10.000, perbedaan yang sangat jauh dengan yang sebelumnya. Masuk 10.000 kaum muslimin manusia ke dalam agama Islam ketika terrealisasi rasa aman. Wallahu ta'ala a'lam. ولذلك بعد سنتين جاء المشركون إلى الرسول صلى الله عليه وسلم يريدون نقض الصلح. سبحان الله، هم الذين ضربوا الصلح وهم الذين شددوا في الصلح على المسلمين. في الأخير جاءوا يطلبون نقض الصلح لأنهم رأوا بأن هذا الصلح صار ضدهم. الناس يدخلون في دين الله تبارك وتعالى، والسر في ذلك أن زمن الأمن هو زمن نجاح الدعوة. لماذا؟ لأن حجة الإسلام بالغة، ولأن أدلة الإسلام جميلة مقنعة، بخلاف الكفار فإنهم لا يعيشون إلا في مستنقعات الفتن والفزع والرعب. ولهذا Baik. Syekh mengatakan ketika kaum musyrikin melihat perkembangan Islam yang sangat masif dan drastis, perkembangan Islam yang sangat luar biasa, setelah 2 tahun mereka datang ingin menghapus perjanjian atau membatalkan perjanjian itu. Subhanallah, mereka yang membuat perjanjian dan meletakkan syarat-syaratnya, dan mereka pula yang ingin menghapusnya. Subhanallah.
Oleh sebab itu, kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, rahasia di balik itu semua adalah kunci suksesnya dakwah Islam terletak pada kondisi yang aman. Sekali lagi, kunci suksesnya dakwah Islam terletak pada rasa aman. Karena ketika kondisi aman, kaum muslimin bisa berdakwah disebabkan hujjah-hujjah, dalil-dalil di dalam Islam ini sangat jelas dan sangat mematahkan syubhat-syubhat orang musyrik. Sangat jelas, sangat mudah diketahui kebenarannya. Berbeda dengan kesyirikan. Wallahu ta'ala alam. Oleh sebab itu, terciptanya rasa aman itu bisa memudahkan atau melancarkan dakwah al-islamiyah. Wallahu ta'ala alam. الوسيلة الرابعة والأخيرة إن شاء الله تعالى هي تقديم المصلحة العامة على المصلحة الخاصة. تقديم المصلحة العامة للمسلمين على المصلحة الخاصة منهم. وسنذكر دليلها إن شاء الله. نعم. الشيخ معذرة وأعتذر جدا، ممكن نؤكد في النقطة الثالثة أن النبي صلى الله عليه وسلم في ذلك الصلح قدم مصلحة الدين على مصلحة المسلمين. نعم. أليس كذلك؟ أيوة. أستأذن يعني أنبه إلى هذه. نعم. أحسنت. Saya minta izin dari kisah peperangan perjanjian Hudaybiyah tadi, kita simpulkan bahwasanya Nabi SAW mengutamakan maslahat agama, rasa aman yang terrealisasi itu maslahat agama. Adapun maslahat kaum muslimin di antara mereka tersakiti dengan syarat-syarat tersebut, ini Nabi SAW nomor 2-kan. Jadi poin ketiga ini sangat urgen untuk kita pahami. Kemudian yang keempat, nuqtah ar-rabi'ah al-akhirah insyaallah, taqdimul maslahatil 'ammah 'alal khassah. Mengutamakan maslahat umumnya manusia, umumnya kaum muslimin dibanding maslahat pribadi. Wallahu ta'ala alam. نعم. دليل هذه الوسيلة الرابعة أن الرسول صلى الله عليه وسلم ذكر بعض الحكام الذين سيأتون بعده يظلمون الناس في حقوقهم الخاصة، وأمرهم بأن يصبروا وأن لا يحاولوا أن يسترجعوا حقوقهم الخاصة بإثارة فتنة على العامة. طيب. Dalilnya, dalil dari poin yang keempat ini mengutamakan maslahat orang banyak dibanding maslahat pribadi, bahwasanya Nabi SAW memberikan arahan kepada kaum muslimin, kepada para sahabat, ketika datangnya nanti setelah Nabi SAW para pemimpin yang zalim, yang mengambil hak-hak manusia tanpa alasan yang bisa dibenarkan. Nabi arahkan kaum muslimin, para sahabat, jika menemukan kondisi itu untuk bersabar, untuk tidak merebut hak-haknya. Ini dengan tujuan agar rasa aman tetap bisa dikondisikan, tetap terrealisasi dalam kehidupan mereka. Allah Ta'ala alam. وذلك ما رواه البخاري ومسلم في صحيحه أن الرسول صلى الله عليه وسلم قال: ستكون أثرة وأمور تنكرونها. يقول: ستكون أثرة من قبل الحكام، يعني يستأثرون، يأخذون حقوقكم لا يؤدونها لكم، حقوقكم المادية. قال: وأمور تنكرونها، يرتكبون منكرات. قالوا: يا رسول الله فما تأمرنا؟ قال: أدوا إليهم حقهم وسلوا الله الذي لكم. أدوا إليهم بمعنى إذا طلبك الحكام بحقوقهم تعطونهم إياها، مع أنهم حرموكم حقوقكم. وأما حقوقكم أنتم إذا لم يعطوكم إياها فاسألوها من الله. ولم يأمر عليه الصلاة والسلام باسترجاع الحقوق بالقتال. متفق عليه.
hadisnya. Baik. Dalilnya adalah sabda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, innaha satakunu ba'di atharatun, bahwa akan ada nanti setelahku atharah, yaitu para pemimpin yang mengutamakan dirinya sendiri tanpa mempedulikan rakyatnya dan mengambil hak-hak orang lain tanpa alasan yang dibenarkan. Terjadi sesuatu pada pemimpin-pemimpin itu yang mana kalian ingkari. Ini akan terjadi, Nabi kabarkan akan terjadi pemimpin-pemimpin yang zalim dan kalian sangat jelas mengetahui kezaliman itu dan kalian mengingkarinya di dalam hati kalian. Para sahabat bertanya, wahai Rasulullah, apa yang kita lakukan jika terjadi hal demikian? Nabi SAW mengarahkan para sahabat dengan mengatakan bahwa mereka harus tetap bersabar, tunaikan hak-hak mereka yang wajib kalian tunaikan, dan hak kalian yang diambil minta pada Allah. Nabi SAW tidak mengarahkan para sahabat untuk merebut kembali. Hak pemimpin tunaikan, itu taat kepada mereka dalam kebaikan. Adapun hak kalian yang diambil minta kepada Allah Subhanahu wa taala. Wallahu taala alam. المقصود من هذا بارك الله فيكم أنه لا يجوز للإنسان أن ينظر إلى حقه الخاص فيثير فتنة في البلاد ليدخل عامة الناس في فساد. هذه حكمة الشريعة في مثل هذا. هذا ليس سكوتا عن الظلم ولكنه سكوت عن إذهاب الأمن، لأن الأمن يذهب إذا قامت ثورة في البلاد كما لا يخفاكم ولو باسم استرجاع الحقوق. طيب. تفضل. طيب. Maksud dari hadis di atas bahwasanya ini perlu kita garis bawahi, tidak boleh seseorang hanya melihat kepentingannya pribadi. Tidak boleh bagi seseorang hanya melihat kepentingannya pribadi, kemudian dia ingin mengambilnya, kemudian beresiko menimbulkan kekacauan di suatu negeri. Maka dalam kondisi ini, hak pribadi kita korbankan demi maslahat umumnya manusia. Di mana letak maslahat umumnya manusia, yaitu ketika terjaganya rasa aman. Maka jangan dengan alasan saya dizalimi, saya ingin mengambil hak saya, pemimpin ini zalim, kemudian dia berusaha melakukan hal-hal yang di luar syariat Islam, kemudian menimbulkan kekacauan, bisa menghilangkan rasa aman. Hal ini bukan dimaksud kita diam terhadap kezaliman, tapi kita diam terhadap sesuatu yang bisa mengacaukan keamanan. Sekali lagi, hal ini kita lakukan bukan karena diam terhadap kezaliman, tidak mencegah kemungkaran, tidak. Tapi kita diam dalam hal atau kita diam dalam rangka agar tetap terjaganya keamanan. Kita diam dalam hal untuk tidak menimbulkan kekacauan. Allah Ta'ala. هذه سياسة إسلامية عظيمة، ولذلك فإن عثمان بن عفان رضي الله عنه اقتلوه، أتاه بعض الصحابة لينصروه فمنعهم عثمان رضي الله عنه، قال اذهبوا لا تنصرونني. لماذا؟ لعلمه أنه لو أتى بجماعة تنصره وأولئك أرادوا أن يقتلوه فإن هذا يريق دماء كثيرة، فرضي أن يراق دمه وتحفظ بقية الدماء. لاحظوا هذه المصلحة العامة التي راقبها عثمان رضي الله عنه، لا سيما وقد قتل وهو يقرأ كتاب الله وكان صائما. قال إني رأيت الرسول صلى الله عليه وسلم هذه الليلة يقول لي تفطر عندنا الليلة يا عثمان. طيب. Ma'asyiral muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, cara ini merupakan politik yang sangat-sangat mulia. Politik Islam yang sangat-sangat mulia.
yang harus kita pahami. Oleh karenanya, jika kita renungkan kisah bagaimana Utsman terbunuh ketika orang-orang yang berdemo dari kalangan Khawarij datang ke Madinah mengepung Utsman bin Affan, maka datang sebagian para sahabat untuk menawarkan diri untuk membela mati-matian Utsman bin Affan. Tapi lihat bagaimana sikap Utsman bin Affan. Utsman bin Affan mengatakan, pergi kalian. Jangan lakukan itu. Mengapa Utsman bin Affan menolak untuk dibela? Karena jika Utsman bin Affan menerima, tentu akan terjadi pertumpahan darah yang banyak. Akan banyak menjadi korban. Baik dari kalangan sahabat ataupun dari kalangan pendemo dari Khawarij yang mengepung Utsman bin Affan. Utsman bin Affan rela dirinya menjadi korban demi terjaga darah kaum muslimin yang lain. Subhanallah, di saat Utsman bin Affan hendak dibunuh, beliau dalam kondisi berpuasa dan beliau melihat dengan mata kepala beliau. Dalam riwayat disebutkan Utsman melihat Nabi SAW mengatakan kepadanya, mari berbuka bersama saya, kamu berbuka dengan kami. Itu yang Utsman bin Affan lihat sehingga rasa tenang ada di hati beliau, kemudian beliau terbunuh. Wallahu ta'ala alam. Poinnya adalah Utsman mengorbankan maslahat pribadinya, bahkan pada level nyawanya dikorbankan demi menjaga maslahat orang banyak atau agar tidak terbunuhnya kaum muslimin yang lain. Wallahu ta'ala alam. ولذلك قال ابن عباس رضي الله عنهما كلمة عظيمة، قال قضم الملح في الجماعة خير من أكل الفالوذج في فرقة. قضم الملح بمعنى أن تأكل الملح، ما عندك شيء سوى الملح، تأكله في جماعة وأنتم في جماعة مجتمعين غير متفرقين. الجماعة يقصد مع الشعب. خير من أن تأكل الفالوذج وهي أحسن الحلوى عندهم والناس متفرقون. Baik. Oleh karenanya Ibnu Abbas mengatakan aklul milh ya Syekh, aklul milh. Nah, fi jamaah. Ayo, aklul milh fil jamaah, memakan garam tapi kita bersatu padu, berkumpul, lebih baik dibandingkan memakan falujah. Falujah ini adalah manisan yang sangat enak ketika itu, tapi dalam kondisi kita bercerai-berai. Ini adalah ungkapan Ibnu Abbas yang layak kita jadikan catatan khusus kita agar kita paham ruh daripada syariat ini. Beliau mengatakan memakan garam tapi kita bersatu padu, berjamaah, jauh lebih baik ketimbang kita memakan makanan yang enak tapi dalam kondisi kita bercerai-berai. Wallahu ta'ala alam. ولهذا أختم بنصيحة لإخواني وأبنائي في هذا البلد الكريم. أنتم تعيشون في أمن والحمد لله. حافظوا على هذا الأمن، حافظوا على هذا الأمن وزيدوه وبينوا للناس هذه الوسائل حتى تحافظ البلاد على استقرارها، وكذلك في الدعوة إلى الله. ويستخفنكم أعداء الإسلام أن تدخلوا في معارك أنتم في غنى عنها الآن، بل خلوا الإسلام في أمن وانشروه وسترون الفتح من الله. وفق الله الجميع للخير. طيب. Syekh hafizahullah wa rafa'allahu qadrahu fid dharain insyaallah menutup nasihatnya dengan mengatakan kepada kita semua, para hadirin sekalian, Anda sekarang berada di negeri yang Anda hidup di dalamnya merasa aman. Anda sekarang di negeri yang Anda hidup di dalamnya Anda merasa aman. Maka jagalah rasa aman ini. Kemudian jelaskan kepada
orang-orang di luar sana apa yang kita bahas sekarang ini agar terwujud rasa aman dan terjaga keamanan di negeri Anda ini. Jangan taib. Kemudian jangan terganggu dengan apa yang terjadi di luar sana dengan alasan dakwah. Tetap jaga kondisi aman, karena dengan rasa aman itu Anda akan melihat nanti Islam itu akan menyebar. Anda akan melihat Islam itu akan diterima oleh banyak manusia ketimbang dengan alasan dakwah Anda melakukan hal-hal yang menimbulkan kekacauan, maka itu tentu jauh lebih buruk. Wallahu ta'ala a'lam. وفق الله الجميع للخير وبارك الله فيكم في جهودكم وزادكم بصيرة إلى بصيرة ونصر بكم الدين وأيد بكم الحق وجمعنا جميعا على كلمة سواء كلمة التوحيد والسنة أثابكم الله تعالى خير الثواب. Baik, Syekh, jamaah sekalian mendoakan kita dengan doa-doa kebaikan. Semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan kita taufik dan memberikan kita pahala yang besar dari iman ini. Allah taala alam. Ustaz Asbur, tafadhal. شكرا جزيلا يا شيخ الفاضل، محاضرة ذهبية قيمة ما شاء الله. فقبل أن أعطي الفرصة للإخوة هناك ألخص بسيطة من محاضرتكم قيمة. فنجد أولا الوسائل الاستقرار الأمني أولا هو تحقيق التوحيد. ليس لا قيمة الحياة لا قيمة الأمن بدون تحقيق التوحيد، لأن الأمن يأتي بتحقيق التوحيد كما جاء في الآيات الكثيرة: الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. وكذلك دعا إبراهيم عليه السلام: رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر. فإذا القطوفات يعني الرزق مع الأمن. الرزق مع الأمن، إذا ذهب الأمن ذهب الرزق، أي الرزق مع الحياة. والأمن لا بد بالقوة، والقوة بيد أولي الأمر. ثم الثاني يعني الاعتقاد، اعتقاد حرم دم المسلمين والناس أجمعين. إن دماءكم وأموالكم وأعراضكم حرام عليكم كحرمة يومكم هذا في شهركم هذا في بلدكم هذا، يعني حراما. والثالث تقديم مصلحة الدين على مصلحة الأمة الإسلامية كما جاء يعني في السيرة الصلح الحديبية. فمن هذا نجد بعد الصلح يدخل في الإسلام 10,000 من الكفار. وقبل ذلك دعا النبي صلى الله عليه وسلم في مكة في 13 سنة، وفي المدينة 6 سنوات، ولم يبلغ عدد المسلمين أكثر يعني إلا بعد صلح الحديبية. والرابع تقديم مصلحة الأمة الإسلامية على مصلحة الفردية. وكما قال ابن عباس رضي الله عنه: قبض الملح، هذا أنا ما أسمع الحمد لله الآن سمعته، قبض الملح أحب إلي، قبض الملح في الجماعات أحب إلي من أكل الفلوذج في الفرقة. فما شاء الله. وكذلك أيضا جاء في كلام الصحابة والأئمة يعني. وأيضا هناك وثالث يعني الذي ذكرت أنفا الرابع، هذا الثالث يعني نصبر الحكام الجائر، السلطان الظالم، لأن جاء في حديث النبي صلى الله عليه وسلم: إنها ستكون بعدي أثرة وأمور تنكرونها. قالوا: يا رسول الله كيف تأمر من أدرك منا ذلك؟ قال: تؤدون الحق الذي عليكم وتسألون الله الذي لكم. هذا صحيح شيخ الفاضل؟ نعم في الصحيحين. بارك الله فيكم. Sahih, nah. Jadi saya terjemahkan sedikit kesimpulannya. Saya kembali lagi menyebutkan tadi kepada Syekh biar takut salah saya, bahwa keamanan itu akan tercipta jika satu menegakkan tauhid bagi orang yang beriman. Karena tauhid itu adalah keamanan jiwa, keamanan hati.
lalu ditampilkan dalam keamanan lingkungan, keamanan negara, keamanan hidup. Karena keamanan itu melekat dengan rezeki. Jika pergi keamanan, hilangnya keamanan, maka hilang pula rezeki itu. Bahkan hilangnya hidup. Jika hilang rasa aman itu. Maka tahqiqut tauhid itu harus tahqiqul amni harus tahqiqut tauhid. Yang kedua adalah mengharamkan darah kaum muslimin. Tidak boleh ditumpahkan, bahkan tidak boleh diancam. Karena darah, harta, jiwa, kehormatan haram. Sebagaimana haramnya Makkah, haramnya Madinah, haramnya bulan haram. Diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala, tidak seorang pun yang berhak menumpahkan darah kaum muslimin sembarangan. Yang ketiga adalah mendahulukan kemaslahatan agama daripada kemaslahatan parsial kaum muslimin. Kita lihat, karena ketika ada kemaslahatan agama, maka di situ pasti ada kemaslahatan kaum muslimin. Karena syariat itu adalah membawa kemaslahatan. Kemudian, ya sebagaimana hikmah perjanjian Hudaybiyah. Kalau dilihat secara logika, para sahabat berjalan dari Madinah ke Mekah tinggal 22 km, ya. Lalu dihadang oleh kafir Quraisy dan di sana mereka diberi perjanjian yang seakan-akan merugikan kaum muslimin. Tapi apa hikmahnya? Setelah 2 tahun terjadinya perjanjian Hudaybiyah, yang masuk Islam di sini termasuk Khalid bin Walid, 10.000 kaum muslimin yang masuk, 10.000 kaum kafir Quraisy masuk ke Islam. Yang sebenarnya jumlah ini sangat besar sekali yang belum didapatkan oleh Nabi ketika membangun Islam, membangun akidah 13 tahun di Mekah, dan membangun kekuatan militer selama 6 tahun di Madinah. Ternyata lebih banyak masuk Islam setelah beliau melakukan perjanjian Hudaybiyah selama 2 tahun, masuklah 10.000 orang kafir Quraisy ke Islam. Kemudian berikutnya adalah mengutamakan kemaslahatan masyarakat umum daripada kemaslahatan pribadi. Sebagaimana dilakukan oleh Utsman radhiyallahu anhu ketika didatangi oleh kelompok kaum Khawarij yang menentang, yang mendemo Utsman bin Affan radhiyallahu anhu, maka kata Utsman bin Affan ketika dihadapkan oleh kelompok itu, maka para sahabat datang ingin membantu menolong Utsman, maka kata Utsman bin Affan, biarkan mereka. Karena jika terjadi peperangan, maka akan banyak terbunuh kaum muslimin, akan terbunuh ya para ulama, para hufaz yang menegakkan agama ini. Inilah ya rahasia atau keutamaan daripada ya mengutamakan kepentingan umat Islam daripada kepentingan pribadi. Jazakumullah khairan Syekh Al-Fadil. Qabla an u'ti al-fursa lil ikhwah للسؤال فأريد أسألك شيئين فقط الشيخ الفاضل. أولا، ما الفرق بين استقرار الأمن عند الكفار الذين لا يوحدون الله من استقرار المؤمن الذين يوحدون الله؟ هذا أولا. والثاني، هل هناك حد يعني الذي يراه الفقيه القاضي أو العالم في تقديم مصلحة الأمة الإسلامية، مثلا يعني في تغيير حجم الكعبة؟ يعني هناك تغير من زمن إبراهيم إلى زمن الملوك، يعني فيخاف العالم يلعبه الملوك بعد ذلك، فهل هناك حد أو هناك يعني ماذا يعني ضوابط في هذا في تقديم الأمور المسلمين على تقديم مثلا تقديم دين، أم هذا مطلق يعني على الإطلاق؟ يعني جزاكم الله خيرا بارك الله فيكم. أنا أبدأ بسؤالك الثاني لأنه مختصر، فنقول هذا يرجع إلى العلماء متمكنين، ليس لأي واحد. يرجع العلماء، حتى الحكام إذا لم يكونوا متخصصين في الشريعة فإنهم يسألون العالم هل هنا تقديم مصلحة عامة على خاصة، تقديم مصلحة الدين على مصلحة المسلمين؟ هذا يعرفه العلماء عند الطرح. ولذلك لا ينبغي الهجوم على هذا البحث من قبل الأصاغر لأن عقولهم أصغر من ذلك. هذا عموما، كما قال تعالى ولو ردوه إلى الرسول وإلى أولي الأمر منهم لعلمه الذين يستنبطون منهم. فهل الاستنباط أهل الاجتهاد هم كفلاء بذلك. أما ما نراه من استقرار بلاد الكفار، أولا الحقيقة هي غير مستقرة، بلاد الكفار غير مستقرة، لذلك ترونها في اضطراب شديد في كل وقت، وإنما استقرارها ظاهري ليس استقرارا تاما، هو استقرار ظاهري كالرزق، تجد عندهم الرزق متوفرا
فهذا استدراج من الله. المؤمنون إذا عصوا الله تبارك وتعالى ولم يحققوا التوحيد ضرب الله على مجتمعاتهم الأمن، يرفع عنهم الأمن، يعاقبهم الله. وأما الكفار فقد يعطون بعض الأمن استدراجا من الله تبارك وتعالى. ولذلك يقول الله تعالى: سنستدرجهم من حيث لا يعلمون وأملي لهم إن كيدي متين. أملي لهم بمعنى أعطيهم من الدنيا استقرار وأرزاق، لكن كيدي أي سآخذهم إذا عذبتهم وأعذبهم عذابا شديدا. فلذلك الأمور التي هي عبارة عن خديعة في ظاهرها لا يرتاح إليها أبدا، لا سيما وكثير من بلاد الكفار مستقرة بسبب ما تأخذهم بلاد المسلمين من خيرات، والله أعلم. طيب شيخنا أستأذن، أريد أترجم قليلا حتى يفهمون السامعون. Kata beliau yang pertama tadi, kata beliau menajamkan pertanyaan yang kedua, bahwa urusan yang memilah dan memilih kapan diutamakan kemaslahatan kaum muslimin dan tentunya dalam perkara agama, maka yang berhak masalah ini adalah ulama, alim yang sangat dalam pemahamannya, yang kuat keilmuan, yang kokoh keilmuan, dan ulil amri. Sebagai firman Allah Subhanahu wa taala, "Walau radduhu ila rasuli wa ila ulil amri minhum, la'alimahu alladziina yastanbitunahu minhum." Jadi urusan-urusan istinbat ijtihad seperti ini maka diserahkan sepenuhnya kepada para ulama, bukan sighar, bukan orang yang baru belajar, bukan talabul ilmi, tapi ulama kibar dan para ulil amri yang mereka berbicara, mereka memilih dan memilah dan menimbang keputusan mana yang akan mereka pilih dan kita tinggal menaatinya. Jadi ini urusan benar-benar urusan yang khusus, bukan urusan yang umum yang bisa dibicarakan oleh para pemuda, para penuntut ilmu, ya tidak, karena akan membawa musibah dan mafsadah yang besar sekali yang menghilangkan rasa aman itu sendiri. Kemudian kata beliau, saya bertanya apa perbedaannya keamanan yang dimiliki oleh orang-orang yang beriman dan keamanan orang yang dimiliki oleh orang kafir? Karena negara-negara kafir juga aman. Ya, apa yang membedakannya? Ternyata yang membedakan kata beliau adalah keimanan yang ada keamanan dalam hati ini. Ya, mereka sebenarnya tidak punya keamanan. Mereka hanya bersandar pada keamanan dalam usaha mereka, keamanan di dalam pikiran mereka. Karena mereka selalu merasa dihantui oleh ketakutan-ketakutan tertentu. Jadi sebenarnya mereka tidak aman. Mereka pun dengan diputi oleh ketakutan. Justru yang aman itu orang mukmin, orang Islam, karena keamanan yang hakiki itu ada di hati. Walaupun mereka berusaha dan berupaya sekuat mungkin, tetapi yang terjadi itu adalah istidraj bagi mereka. Istidraj, ya. Wa nastadirjuhum min haitsu la ya'lamun. Mereka diberi istidraj, mereka tidak tahu. Karena buktinya mereka aman, tetapi mereka penuh dengan rasa takut. Dan faktanya bahwa mereka sebenarnya tidak ada rasa aman. Terjadinya kekacauan, terjadinya kejahatan yang meningkat. Hampir seluruh negeri-negeri kafir itu kejahatan yang sangat luar biasa. Ini disampaikan oleh Fadilatul Syekh. Barakallahu fikum. لكم أسئلة تكتفون بسؤالين فقط لأنه مرتبط. بارك الله فيكم. قد ييسر الله في أوقات أخرى إن شاء الله. طيب سؤالان فقط يا شيخ. نعم سؤالين عند ارتباط أنا. إن شاء الله. طيب silahkan bagi rekan-rekan yang ada pertanyaan mengacungkan tangan terlebih dahulu, tapi hanya 2, nanti kita pilih mungkin. Nanti kalau memang urgensi kita usahakan minta Syekh jika Syekh berkenan. Jika ada pertanyaan silahkan mengacungkan tangan. Halo, apakah suara kita jelas? Jelas. Baik. Jika ada yang ingin bertanya silahkan. Silahkan bisa pakai bahasa Indonesia ya, nanti diterjemahkan ya, insyaallah. Nanti diterjemahkan. Ini kesempatan emas, jarang-jarang antum bisa bertanya langsung pada pertama. Nah, boleh anak bertanya Ustaz Afan? Dengan siapa? Anak Ustaz Abdullah. Baik, tafadhal Ustaz. Ustaz, alhamdulillah hari ini temanya luar biasa sekali ya.
Yang ingin Anda tanyakan langsung saja. Jadi kan kalau di Indonesia ini kan kita sudah diatur ya di undang-undang itu, bahkan di undang-undang kita di Indonesia kan demonstrasi itu kan diatur di sana. Artinya di sini diperbolehkan untuk melakukan demonstrasi. Namun ada aturan-aturan yang berlaku di sana. Kemudian beberapa ulama kita juga di Indonesia itu kan berbeda pendapat di sini. Ada yang ulama-ulama lokal ya yang berpendapat bahwa tidak mengapa demonstrasi karena itu sudah diatur di dalam undang-undang dan diizinkan. Menyampaikan pendapat di tempat umum itu diizinkan asalkan tidak membuat keributan, kemudian tidak tidak melahirkan satu fenomena keributan massal seperti itulah misalnya. Nah, di sisi lain juga kita memang mengetahui bahwa ini ada ulama yang berpendapat di kalangan lokal juga ya tidak diperbolehkan, tapi secara umum di Indonesia karena itu juga diatur di undang-undang kita memperbolehkan terhadap demonstrasi itu. Nah, bagaimana sikap kita terhadap itu, Ustaz? Sikap kita terhadap hal jadi itu yang ingin Anda tanyakan, karena memang sejatinya di Indonesia juga mengizinkan dan diatur di undang-undang. Baik, Ustaz. Syukran. Ana izin Ustaz Abdullah mengulangi pertanyaan antum. Ringkasnya yang ingin antum tanyakan, pertama, demonstrasi di negeri kita ini dilegalkan, dibolehkan secara perundang-undangan. Poin pertama, ya. Kedua, terjadinya perbedaan pendapat antara ulama-ulama atau dai-dai atau ustadz-ustadz di Indonesia tentang boleh dan tidaknya, dan ada yang membolehkan dengan alasan selama tidak menimbulkan kekacauan, karena berpendapat di halayak ramai itu sah-sah saja. Dan ada yang lain tidak membolehkan, dan sikap kita bagaimana seperti itu? Betul. Fadilatul Syekh حفظك الله ورعاك ورفع قدرك. هل صوتي واضح عندكم؟ واضح نعم. ايوه. السائل حفظه الله يقول ما حكم المظاهرة خاصة في إندونيسيا فضيلة الشيخ؟ هذه المظاهرة شرعية قانونيا عندنا من قبل الدولة، عندنا قانون رسمي يعني يجوز هذه المظاهرات. هذا أولا. يعني ثانيا هنا في إندونيسيا الدعاة والعلماء ينقسمون إلى قسمين في هذا الموضوع. منهم من قالوا بجوازه ما لم تؤدي أو ما لم تثير الفوضى أو تخرب أشياء في الطرقات أو مثل هذه الأشياء. المهم تلقون رأيكم أمام الملأ بالترتيب، هذا لا بأس. وهناك من يحرم هذا الشيء، فما موقفنا يا شيخنا حفظك الله؟ لعل كلامي مفهوم يا شيخ. نعم مفهوم. جئت لإندونيسيا وهذا السؤال يتكرر، والله وفقنا وإياكم لأن نرضي الله تعالى في الجواب الآتي. المظاهرات بارك الله فيكم جعلت لمنافسة الحكام في منصبهم، هذا أكثر المظاهرات هكذا، أي لأن ينحوا الحكام، أن يزيلوهم من حكمهم، كما حصل فيما سماه الناس الربيع العربي في تونس ومصر وليبيا والآن إلى الآن في سوريا لا تزال فتنة. فالرسول صلى الله عليه وسلم بايع الصحابة على أمور عظيمة كما جاء في الصحيحين، منها وأن لا ننازع الأمر أهله، لا ننازع الحكام في حكمهم. والمظاهرة منازعة، المظاهرة منازعة بدليل ما جاء في الربيع العربي
أن كثير من الحكام قالوا لشعوبهم سنحقق لكم مطالبكم، فقال المتظاهرون لا نريد ذلك، نريد منك أن تزول. إذن هذه منازعة، والنبي صلى الله عليه وسلم نهى عن منازعة الحكام ولو كانوا ظلمة، لأن إذا نازعنا هذا سننازع الثاني والثالث والرابع وتبقى البلاد غير مستقرة، كما هو الشأن في أوروبا. أوروبا الحكم عندهم غير مستقر، يأتون بهذا ثم بثاني ثم بثالث إلى آخره. وأما زعم أن المظاهرة، أو تفضل ترجم هذا في الثاني، لأن هذه الأسئلة هذه تحتاج إلى استقلالا. تفضل. طيب. Syekh Hafizahullah Rafa'a Qadrah menjawab pertanyaan tersebut dengan kalimat berikut. Semoga ini bisa menghilangkan kerancuan atau semakin jelasnya cara kita bersikap dalam masalah ini. Demonstrasi itu pada hakikatnya adalah menyaingi para pemimpin dalam jabatan mereka. Tujuannya untuk mencabut keberhakan pemimpin dalam memberikan kebijakan. Jadi ketika dia berdemo, seolah dia menyaingi para pemimpin untuk memberikan kebijakan. Harusnya kebijakan itu di tangan pemimpin, ini dia ingin juga punya kebijakan. Ini poin yang pertama. Sebagaimana yang terjadi yang belum lama ini yang disebut dengan Rabi' al-Arabi, mungkin dalam bahasa Indonesia Arab Spring ya, Arab Semi atau Arab Spring ya. Mereka berdemo ya dengan kurang lebih alasan yang sama dan fitnahnya sampai sekarang belum hilang. Perhatikan bagaimana Nabi SAW membaiat para sahabat, mengambil janji setia kepada para sahabat. Di antara janji setia yang Nabi ambil dari para sahabat adalah agar jangan mengambil, agar jangan melengsarkan pemimpin, ya, agar jangan melengsarkan pemimpin dari tupoksinya atau dari jabatannya atau dari keberhakannya. Dan demonstrasi ini bagian daripada mengambil keberhakan seorang pemimpin, yaitu untuk membuat kebijakan. Bahkan apa yang terjadi di Arab Spring, jika kita ingin mengambil ibrah pelajaran, para pemimpin saat itu sudah mengatakan, kita kabulkan permintaan kalian, kita ikuti. Tapi para pendemo mengatakan tidak, kami ingin kalian lengser. Ini yang ada pada diri para pendemo. Apabila kita lengserkan para pemimpin, maka yang kedua nanti kita akan lengserkan. Yang ketiga juga kita akan lengserkan. Ini akan membuka fitnah yang tidak ada henti-hentinya. Hal ini juga terjadi di negeri-negeri barat sana, ya. Kepemimpinan mereka tidak berada pada kondisi yang aman atau tidak berada pada kondisi yang tenang. Wallahu ta'ala alam. وأما زعم أن المظاهرات قد تكون سلمية، فهذا في حقيقة أمره غير صحيح، لأن أكثر المظاهرات دموية، تبدأ سلما وتنتهي دما. والواقع هو الذي يتحدث معكم. نعم. طيب. Adapun perkataan mereka atau apa yang mereka yakini bahwasanya ada demonstrasi itu silmiah atau bersih daripada kekerasan, kekacauan, maka ini prasangka yang tidak benar, karena umumnya demonstrasi yang terjadi itu penuh kekacauan. Terkadang terjadi pertumpahan darah, terkadang ada yang menjadi korban. Iya, di awal mereka melangkah aman-aman saja, tapi diakhiri dengan kekacauan dan pertumpahan darah. Ini yang terjadi. Realitanya seperti ini, wallahu ta'ala alam.
الذين يقولون ننصح للحكومة عن طريق المظاهرات نقول خالفتم قول الرسول صلى الله عليه وسلم: من أراد أن ينصح لذي سلطان فلا يبده علانية ولكن يأخذ بيده في خلوة فلينصح له، فإن قبل منه فذاك، إذا كان قد أدى الذي عليه. فالطريقة الإسلامية أن يذهب وجهاء القوم إلى الحكومة بينهم وبينها فقط، لا يعلنون ذلك كما يفعل في المظاهرات. هذا خلاف قول النبي صلى الله عليه وسلم هذا. Baik. Yang kedua, apa yang mereka sangka atau yakini atau apa yang statement mereka yang mengatakan demonstrasi itu bagian daripada menasehati para pemimpin. Perkataan mereka demonstrasi itu bagian daripada menasehati para pemimpin dengan cara demonstrasi atau menasihati para pemimpin dengan cara demonstrasi. Kita jawab, keyakinan ini dan ucapan ini atau cara menasihati pemimpin seperti ini telah menyelisihi apa yang diajarkan oleh Nabi SAW dalam menasihati pemimpin. Nabi SAW mengajarkan kita dalam menasihati pemimpin adalah dengan cara berikut. Man arada an yansah lidhi sultanin fala yubdihi alaniyah. Barang siapa yang ingin menasihati pemimpinnya, lihat keburukan dari pemimpinnya, ingin dinasihati, maka jangan terang-terangan, jangan depan umum. Walakin ya'khudh biyadihi fayakhlu bih. Akan tetapi dinasihati dengan cara diam-diam, berduaan dengan pemimpinnya. Fa in qabila minhu fadzak. Jika pemimpin itu nerima, maka itu yang diharapkan. Wa illa kana qad adda allazi alaih. Kalau pemimpin itu menolak, maka tanggung jawabnya sudah gugur di hadapan Allah. Jadi caranya adalah pemuka-pemuka kaum, pemuka-pemuka masyarakat datang kepada pemimpin, ya, yang tahu hanya mereka dan pemimpin itu. Dinasehati, jelaskan keburukan yang ada. Jika diterima, alhamdulillah. Jika tidak, maka sudah gugur kewajiban mereka di hadapan Allah dalam amar ma'ruf nahi mungkar. Adapun dengan di depan umum dengan alasan nasihat atau mudzaharat dan sebagainya, ini secara praktek sudah menyelisihi apa yang Nabi SAW arahkan, dan pasti segala sesuatu yang menyelisih syariat endingnya adalah keburukan. Allah Ta'ala. وأما القول بأن القوانين الدولية تسمح بالمظاهرات فهذا أجيب من جهتين. الأولى أننا المسلمين، أننا نحن المسلمون لا نأخذ ديننا من القوانين البشرية، لأن البشر يخطئون ويصيبون، ولكن نأخذ ديننا من الشريعة، والشريعة سبق أن عرفتم نهت عن منازعة ولي الأمر. هذا من جهة. من جهة ثانية، كثير من الدول بل أكثر الدول بل كل الدول لا تحب المظاهرات لأنها تزعزع الأمن، ولكنها رضيت بالمظاهرات خوفا من الرأي العالمي، خوف من الرأي العالمي فقط، وهم مكرهون على ذلك. Baik. Adapun perkataan mereka bahwa undang-undang membolehkan untuk melakukan hal yang demikian, yaitu membolehkan demonstrasi atau menyampaikan pendapat di muka umum atau menasihati pemimpin dengan cara berdemo, undang-undang membenarkan hal itu, maka jawabannya kita jawab dari dua sisi. Sisi yang pertama, kita ini adalah orang-orang Islam. Di antara konsekuensi kita sebagai orang Islam adalah segala syariat, segala amalan kita, keyakinan kita bersumber dari Al-Quran dan Sunnah. Bersumber dari syariat yang dibawa oleh Nabi SAW. Bukan bersumber dari syariat manusia. Baik, suaranya mungkin bisa dikondisikan. Kita sebagai kaum muslimin, keyakinan kita
amaliyah kita, praktik kita ambil dari syariat Islam, bukan dari syariat manusia. Syariat manusia atau undang-undang yang dibuat oleh manusia bisa salah dan bisa benar. Yang kedua, seluruh negeri di dunia ini, ya, seluruh negeri pada dasarnya mereka tidak suka dengan demonstrasi karena itu mengganggu ketertiban umum, mengganggu keamanan. Pada dasar mereka nggak suka. Akan tetapi mereka tidak suka dengan kritikan nasional atau internasional, hanya ingin membuat dunia internasional senang. Ya, karena itu memang sudah dibuat oleh orang-orang kafir, jadilah diatur internasional, tidak ingin bersinggungan dengan itu, ya udah biarkan saja, jalani saja, diokekan, diterapkan di negerinya. Padahal secara hati nurani seluruh negeri tidak menginginkan itu, karena ingin membuat menjaga nama baik di mata internasional, dia bolehkan hal itu semua. Allah Ta'ala. لعلكم أيها الأكارم تختارون السؤال الأخير يكون مختصرا، لأن مثل هذه الأسئلة وإن كانت مهمة جدا لكن الوقت لا يسمح. بارك الله فيكم. Baik, Syekh mengatakan, para hadirin sekalian, semoga Anda semua diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jika berkenan, Anda boleh satu atau jatahnya satu soal saja, walaupun apa yang ada di benak Anda berupa soal-soal atau pertanyaan-pertanyaan semuanya sangat penting, hanya saja waktu mungkin tidak mengizinkan kita untuk mendiskusikan semuanya. Jika Anda berkenan ingin bertanya atau ada yang ingin bertanya, maka mungkin kami hanya bisa menjawab satu pertanyaan lagi. Allah Ta'ala. Silahkan teman-teman. Masya Allah. Hayakallah ya Syekh Abdul Majid. Masya Allah. Syarafna bikum. Assalamualaikum, حياكم الله جميعا. الله اهلا مرحبا ابو اسحاق، كيف حالك؟ حياكم الله شيخنا، والله نشكرك على هذا الجهد المبذول يعني، ومشكور جدا جدا لكم، وسامحونا على التقصير لا والله ما قصرتم، بل وفيتم وزياده يا شيخ. الله يوفقنا واياكم لكل خير وينفع بكم واثابكم الله. امين. والله مشكور، وكلهم فرحون ما شاء الله. نفرح بان نجد اخوانا لنا في السنة. والله نعم سنة. والله هذه المدرسة يا شيخ يعني تهتم بالسنة كما قلت وبالعقيدة، وأعظم من هذا يعني من حيث العمل التطبيقي عندهم مثل اليوم حاطين اليوم يومنا لنتحدث باللغة العربية، يهتمون باللغة العربية. أتمنى لو تأتون بهذه، يراها الشيخ، مهتمين كثير باللغة العربية ويلزمون الطلاب بالتحدث. وانظر هذه الورقة، انظر اللافتة. نعم. فوالله نحن نريد أن نساعدهم قدر الاستطاع، وأرجو يا شيخ ألا تقطعنا، يعني في المستقبل مستعدون يأتوا بك وما شاء الله يعني بكل حماس. جزاكم الله خيرا جميعا، وأثابكم الله ورفع قدركم في الدارين وزادكم توفيقا. آمين. بارك الله فيك يا شيخ. هذا الشيخ عبد الصبور يعني ما شاء الله هو وكيل أو نائب الرئيس نفسه يعني، وكلمني قبل المحاضرة يقول مستعدون لضيافة الشيخ. جزاهم الله خير، ما يقصرون، أثابهم الله. يجمعنا الله تعالى في فرصة مباركة أخرى. والله قلت في المحاضرة أمس أن كنا نعرف أن العرب يمتازون بالإكرام، فلعل الإندونيسيين تفوقوا علينا. والله أقولها وأبصم بالعشرة يا شيخ. وأنا عربي وأنت عربي، وهذه شهادتان. والله شهادة. انظر إلى هذا الشعار واللافتة يا شيخ، والله تفرح. يلزمون الطلاب بالتحدث باللغة العربية. الله يزيدهم توفيق، الله يزيدهم توفيق، ما شاء الله، جزاهم الله خير، جزاهم الله خير. هل وصلتك الصورة؟ لا ما وصلتني، لكن رأيتها في بعض المعاهد. خلاص.
هذه شيء والله يثلج الصدر يا شيخ. لعلها وصلتك الصورة. لا ما وصلت. ها؟ لا ما وصلت. لا يعني الصورة ما استطعت تقرأها من الزوم. ما وصلني شيء، ما جتني اي صوره، بس صورتكم انتم وصوره الاخوان المقدمين. لا متاخره. الكتابه يعني في اللوحه. اي في اللوحه لكن ما جت الصوره. خلاص. لو وجهتم هو قال ما وصلني شيء. ممكن على اي حال شيخ نتمنى الا تقطعنا، لان هذا بيتك الثاني ان لم اقل الاول. يكثر وصالنا بأهل السنة. بارك الله والله فيكم. مرحب بك غاية الترحاب يعني بلا منازع. أهل وفاء وكرم. بارك الله فيكم. الله يحفظك. احنا لا نريد أن نطيل عليك لأنك مشغول، فلعل يكون إن شاء الله يعني مقابلة قريبة إن شاء الله شيخ. بإذن الله بإذن الله. سابكم الله رفع قدركم. بارك الله فيك، جزاك الله خير، وشكرا على كل الجهود. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وصلى الله وسلم وبارك على عبد رسول نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وأكرم تحياتي إليكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. شكرا شيخ فاضل. نكتفي بهذا القدر. جزاكم الله خيرا. فالحمد لله نرجو هذا اللقاء لكم مباركا ان شاء الله تعالى. نسال الله يرزقنا علما نافعا وعملا صالحا وقلبا خاشعا. ان شاء الله بنتواصل على خير ونلتقي على خير ان شاء الله تعالى. فالحمد لله اندونيسيا بلد مستقر يعني في امن ما شاء الله، والدعوه مفتوحه جدا جدا، فهذا ما يفرحنا يا شيخنا الفاضل. فان شاء الله يعني لقاء تالي معكم ان شاء الله في معهدنا. بارك الله فيكم. اقول للجميع جزاكم الله خير على اهتمامكم واستماعكم. نقف بهذا القدر بكثر المجلس. سبحانك وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. السلام ورحمه الله وبركاته.